Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Dalam video kali ini saya akan bincangkan satu soalan berkaitan dengan gravitational force. Mari kita tengok soalannya. Three 0.3 kg billiard balls are placed on a table at the corners of a right triangle as shown in figure 7.3. The sides of the triangle are length A is equals to 0.4 meter, B is equals to 0.3 meter, and C is equals to 0.5 meter. So calculate the gravitational force vector on the cue ball, which is M1, resulting from the other two balls as well as the magnitude and direction of this force. Okay, so apa yang saya buat kat sini, gambar rajah yang telah pun diberikan oleh soalan ini adalah gambar rajah yang sudah pun lengkap. Okey, tetapi walau bagaimanapun saya sengaja untuk lukiskan sekali lagi gambar rajahnya. Okey, so kalau kita tengok dalam gambar rajah ini, ketiga-tiga bola itu disusun dalam bentuk segitiga. Yang pertama sekali kita ada cue ball M1. And then saya ada dua lagi bola, M2 di sebelah atas dan M3 di sebelah kanan M1. Pada mesh 1 akan ada dua force yang terhasil daripada M2 dan juga M3. Force yang pertama adalah ke atas. Okey, itu kita panggil sebagai force oleh ball 2. Okey, pada ball 1. So force on ball 1 by ball 2. Dan juga force on ball 1 by ball 3. So, apa yang berlaku sekarang ni? Kita boleh cari kedua-dua force ini. Dan kemudiannya kita cari resultant force. Okay, so resultant force F net ada di antara F12 dan juga F13. Nah, ini kita boleh cari dengan menggunakan Pythagoras theorem. Okay, untuk cari direction, kita boleh cari angle theta dekat situ. Okay, so yang pertama sekali, perlulah kita cari F12 dan juga F13 terlebih dahulu. Nah, di sini kita akan apply rumus Newton's law of gravitation. F is equals to G M over R square. Now, R is the distance between the two masses. Dalam kes ini, M1 dan M2, okay, jaraknya adalah A daripada M1 dan juga M2. Saya lukiskan jarak dia. Okay, so itu adalah A. Yang mana A telah pun diberi bersamaan dengan 0.4 meter. Manakala M1 dan M3 pula, jaraknya adalah B. Yang mana telah pun diberi dalam soalan jarak B bersamaan dengan 0.33 meter. Okey. Saya labelkan terlebih dahulu B pada gambar rajah 0.3 meter. So di sini, untuk kita cari F12, maka kalau kita gunakan rumus dan kita tuliskan rumus ni in terms of mass 1 and M2, mass 2. So F12 is equals to G M1 M2 over the distance between mass 1 and mass 2 is A. So A square over A square. So di sini kita boleh masukkan value. Kita akan dapat F12 is equals to G adalah gravitational constant 6.67 times 10 to the power of negative 11 time mass 1, mass 2 and mass 3 nilainya
sama sahaja. So M1 is equals to M2 is equals to mass 3 is equals to 0.3 kilogram. So dekat sini kita akan ada 0.3 times 0.3 divided by A square, dan dalam kes ini jarak di antara M1 dan M2 is 0.4 meter. So square kat situ dan kita akan dapat nilai F12 bersamaan dengan 3.7519 times 10 to the power of negative 11 Newton. Now this is not a final answer. So saya ambil lebih sikit titik perpuluhan supaya saya nak elakkan round of error. So itu F12 sudah selesai. So sekarang ni seterusnya kita nak cari F13. So equation F13 saya boleh tulis sebagai G M1 M3 over the distance between M1 and M3 is B. So B square. So kita gantikan value, G is gravitational constant 6.67 times 10 to the power of negative 11 times M1 and M2. M1 and M3 is equal to 0.3. So times 0.3 times 0.3 divided by distance B telah pun diberi oleh soalan, yang ini B sama dengan 0.3 meter. Okay, so square. So kalau kita nampak di sini, kita ada 0.3 times 0.3, so samalah dengan 0.3 square. Okay, so yang ini terpulang pada pelajar semua, nak tekan kalkulator pun boleh. Tapi kalau dah nampak benda ni sama, maka kita boleh cancelkan sajalah. Okay, sama saja. Jadi jawapan untuk F13 adalah 6.67 times 10 to the power of negative 11 Newton. Okay. So, sudah ada F13. Sudah ada F12. Maka di sini bolehlah kita kirakan the net force pada cue ball itu. Ataupun the net force pada mass 1. Yang mana the net force is equals to square root of F12 square plus F13 square. So, kita akan dapat the net force is equals to square root of 3.7519 times 10 to the power of negative 11 square plus 6.67 times 10 to the power of negative 11. That is the value of F13. Okay, 6.67 times 10 to the power of negative 11 Newton. Okay, square. Dan kita akan dapat nilai net force is equals to 7.653 times 10 to the power of negative 11 Newton. So, itu dia jawapan akhir untuk nilai F net pada cue ball. Okey. Nah, itu baru nilai F net. Sekarang ni kita nak cari angle theta. So, kalau kita tengok balik gambar rajah tadi. Okey, untuk cari angle theta, kita akan gunakan trigonometric identity tangent theta. Dalam kes ini, F12 adalah opposite dan juga F13 adalah adjacent. So, kita apply rumus theta is equals to inverse tangent opposite over adjacent. So, F12 over F13. So, kita boleh kira angle theta sama dengan inverse tangent. Yang ini modulus ya. So, 3.7519 times 10 to the power of negative 11 over F13 is 6.67
times 10 to the power of negative 11. So, di sini kita akan dapat nilai angle theta bersamaan dengan 29.358 degree. Okay, so itulah jawapan akhir bagi formative assessment 7.1. So, sebab ini formative assessment, mungkin kita boleh tengok manakah permarkahan kita. Okay, so di sini, markah yang pertama adalah apabila kita mengira F12. Okay, pastikan dapat markah penggantian dekat situ. And then kita kira F13. Dapatkan sekali lagi markah penggantian di situ. Okay, dah dua markah. Yang seterusnya, apabila kita mengira Fnet, ada rumus Fnet is equal to square root of F12 square plus F13 square. Bagi markah konsep kat situ. Kemudian kita gantikan dengan betul. Dan akhirnya kita dapat jawapan unit yang betul, satu markah. Okay, so kita gunakan rumus tangent theta. Dapat markah konsep dekat situ. Gantian dengan betul. Dan jawapan akhir dan unit yang betul. Ingat mesti ada degree dekat situ. Baru dapat satu markah. Jadi total untuk formative assessment 7.1a ini adalah 8 markah. Itu saja daripada saya. Sekiranya ada apa-apa soalan boleh tanyakan di dalam ruangan komen. Saya akan cuba sebaik mungkin untuk menjawab soalan anda. Dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe Matriculation Physics channel untuk lebih banyak video. Thank you for watching.